teman-teman, kembali lagi di channel aku, Dwi Azahra. Jangan lupa di subscribe and like, komen ya teman-teman, biar YouTubeku semakin berkembang. Hari ini Dwi akan menginformasikan tentang mesin jahit portable mini ya. Mengapa sih mesin jahit portable mini itu lebih unggul daripada yang manual? Karena mesin jahit portable mini itu bisa dibawa kemana-mana dan simple. Yuk kita cari tahu pengertian dari mesin jahit sendiri. Mesin jahit itu sendiri merupakan alat rumahan yang biasa kamu gunakan untuk menjahit baju di rumah. Gak mungkin kan kalian semua gak pernah menjahit? Pasti ibu-ibu kalian juga memakai mesin jahit atau mengupahnya ke orang buat dijahit ya kan. Simak ya infonya. Selain mesin jahit produk rumahan, seiring kemajuan teknologi sekarang sudah ada mesin jahit portable teman-teman, yang memiliki fungsi hampir sama dengan yang manual, namun terdapat beberapa fiturnya yang berbeda. Jenis mesin jahit juga yang satu ini memiliki banyak sekali merek seperti Singer, Janame, Elna, Messina, dan Yamata. Kalian bisa lihat produk-produk itu di online ya, di toko online. Selain itu, beberapa kemampuan khusus yang biasa ditemukan pada alat menjahit ini adalah sebagai berikut. Yang bisa kamu dapetin di mesin jahit portable itu apa aja sih? Ada 4 macam kemampuan khusus yang biasa dimiliki portable, yaitu 1. Membuat jahitan zigzag. Yang kedua, membuat lubang kancing, dan yang ketiga, menjahit semi obras, dan yang terakhir 4, membuat bordir manual. Jika kamu tertarik dengan mesin jahit portable, simak yuk kelebihan dan kekurangan yang ditawarkan oleh mesin jahit portable. Oh iya teman-teman, kelebihan dari mesin jahit portable itu sendiri sih banyak kelebihannya. Kelebihannya yaitu bisa digunakan di setiap mesin. Umumnya terdapat 8 pola jahitan atau bahkan lebih. Selain itu, sesuai dengan namanya, mesin jahit ini mudah sekali dipindahkan kemana-mana karena ukurannya yang relatif kecil dan terlebih alat menjahit portable ini benar-benar memberikan kemudahan untuk yang mengoperasikannya. Belum lagi di tampilannya yang terlihat lebih modern daripada mesin jahit manual yang biasanya terlihat lebih membosankan. Iya teman-teman, portable yang zaman sekarang ini lebih praktis, enteng, dan modern. Setelah mengetahui kelebihannya, kita simak yuk kekurangannya. Kekurangan mesin jahit portable yaitu banyak orang mengeluh bahan bodi mesin jahit yang terbuat dari plastik karena terkesan sangat rentan, padahal mobilitasnya yang tinggi membuatnya memilih peluang yang lebih tinggi untuk terbentuk daripada mesin jahit manual. Malah sebenarnya bodinya portable ini rentan teman-teman, itulah kelemahannya. Cuman sebenarnya mobilitasnya tuh tinggi dan memilih peluang yang lebih tinggi untuk terbentuknya daripada mesin jahit manual. Selain itu, ketergantungannya terhadap listrik bisa menjadi masalah yang merepotkan ketika listrik di daerah rumah padam. Iya juga ya teman, ya itu sih kalau kekurangan dari mesin jahit portable kan, karena bisa dicas tuh. Kalau misalnya sewaktu-waktu di rumah kita mati lampu, kita nggak bisa ngecas teman-teman. Kalau ketika rumah kita padam,
kebetulan kita jahitannya robek, nggak bisa. Apalagi teruntuk hal ini cukuplah merepotkan jika kamu adalah penjahit yang sering dikejar downline, apalagi yang ini tukang jahit atau yang dibilang penjahit pasti membutuhkan banget kan, ibarat mesin jahit itu penting banget gitu. Lalu mesin jahit ini juga cukup sulit digunakan untuk menjahit jenis kain dengan tekstur dan karakteristik tertentu. Kalau masalahnya kan ini mini nih, jadi kalau misalnya yang kayak tekstur dasar atau tekstur yang agak berat gitu kurang sih kalau portable ini teman-teman. Salah satunya adalah kain yang bersifat meregang teman-teman, yang agak kaku atau gimana gitu teman, itu tidak bisa memakai portable. Inilah kekurangan dari alat mesin jahit portable yang satu ini. Jika kamu hanya menggunakannya sebagai hobi saja sih tidak ada masalah teman-teman. Kalau misalnya buat hobi doang, buat sekedar pingin mesin jahit portable, silahkan diorder teman-teman. Namun sebelum memutuskan, alangkah baiknya kamu mengikuti tips memilih mesin jahit portable. Yuk ikutin tipsnya teman-teman untuk memilih portable yang bagus dan buat kamu pakai. Yang pertama, pilih merek yang populer, yang terkenal teman-teman. Bukan tanpa alasan banyak orang memilih sesuatu produk berdasarkan beberapa terkenal mereknya. Hal ini bisa kamu aplikasikan juga ketika bingung untuk memilih mesin jahit salah satu merek yang direkomendasikan. Ya, kamu bisa sih memilih mesin jahit itu lewat browsing, bisa yang merek terkenal, misalnya Brother yang terkenal dengan tangguhnya serta harganya yang bersahabat, bisa. Terus yang kedua, pilihlah yang memilih fitur paling lengkap. Jadi kamu pilih tuh portable-nya yang fiturnya paling lengkap, pasti itu bagus dan berkualitas. Selain memilih berdasarkan merek, penting juga untuk memilih mesin jahit dengan fitur sebanyak mungkin. Dengan fitur yang banyak, kamu bisa membuat proses penjahit terasa lebih cepat. Iya teman-teman, kalau fiturnya banyak, proses menjahit kamu lebih cepat. Walaupun begitu, kamu harus ingat bahwa mesin jahit dengan banyak fitur biasanya memiliki harga yang relatif mahal. Kalau pingin bagus, ya itu teman-teman harus merogoh kocek yang lumayan besar. Yang ketiga, beli di toko online teman-teman. Membeli mesin portable di toko online itu malah lebih enak teman-teman, malah membuat kantong kita tuh nggak terkuras habis. Itu cara brilian untuk berhemat uang. Pasalnya biasanya harga yang dipatok di sini tuh memilih harga yang lebih rendah daripada harga di toko. Iya teman-teman, di online tuh lebih murah ketimbang di toko. Kalau di toko pasti ada kayak istilah dihargain segini, istilah tawar menawar teman-teman. Kalau di online tidak, udah harga pas. Selain itu, kamu juga bisa mencari mesin jahit second. Mesin jahit second juga ada di online teman-teman. Untuk memangkas lebih banyak uang, inilah beberapa tips buat teman-teman yang pingin memiliki mesin jahit portable mini. Bisa dijadikan referensi ya teman-teman ilmuku. Jangan lupa di subscribe and like dan komen di channelku. Oke, sekian dulu dari aku teman-teman. Yuk kita ulas mesin jahit mini yang mereknya Swimming Machine. Swimming Machine ini tuh terdiri dari lampu, ada lampunya teman-teman kalau yang produk barunya, plus pemotong benangnya. Mesin jahit mini portable
VHSM 2002 strip G 21202 ukuran box 24x22x14 setara dengan 1,18 kilo. Mesin jahit mini yang efisien dan sanggup untuk menjahit baju, kain, dan berbagai macam kerajinan tangan. Sangat membantu sekali dengan cara penggunaan yang mudah dan praktis. Tidak hanya untuk dewasa, buat anak-anak yang mau belajar menjahit pun bisa pakai mesin jahit ini, teman-teman. Mesin jahit ini nih terdiri dari satu buah jarum di mesin dan satu jarum cadangan, 4 logam gulungan benang, satu penusuk benang, dan satu skoci benang di mesin plus adaptornya. Menjahit dengan menggunakan 2 benang, bukan 1 benang seperti generasi pertama, sehingga tidak mudah putus. Daya kerja bisa diatur cepat atau lambat. Desain yang compact dan mungil, ukuran lebih besar sedikit 23x14x21 cm dari yang pertama. Kalau yang pertama 20x15,5x8,5 cm. Menggunakan untuk menggunakan 4 buah baterai AA atau adaptor 6 volt. Udah include, produk pertama belum include. Dapat menjahit pakaian yang robek dalam hitungan detik. Hasil jahitan menjahit lebih kuat dan rapih. Dapat pedal kaki yang lama tidak. Produk ini merupakan bestseller di tahun 2010 di Amerika, teman-teman. Nah, itu dia produk mesin jahit merek Sewing Machine Mini ya, teman-teman. Ini produknya bestseller banget di Amerika sana. Tahun 2020 loh. Itu semua sudah aku bahas ya, teman-teman, dari awal sampai akhir. Silahkan kalau emang pingin banget namanya mesin jahit portable, silahkan di order. Di online juga ada. Pokoknya ini best banget, pokoknya best seller. Yaudah cukup sekian ya, teman-teman. Jangan lupa di subscribe sebanyak mungkin channelku biar berkembang ya, teman-teman. Bersama Dwi Zahra, terima kasih. Sampai jumpa besok lagi ya, teman-teman. Tunggu info-info berikutnya. Dah.